It wie hjoed wer in flink waarme simmerdei, mar toch kaam der mear bewolking, in koeltsje út it westen wei en hakketoere wyn en dêrtroch fielde it wat nofliker oan. Mar we hiene ek in pear buikes en wat lichte rein. Wol, jûn en fannacht. No, jûn earst noch wol bewolking, fannacht flinke opklearrings, 12 oant 15 graden, de hegere temperatueren op de eilannen, de legere temperatueren yn it súdoosten. En de wyn, dy nimt ôf en dy siket stadichoan mear it noarden oant noardwesten op. Moarn, it wurdt in kwestje fan sinne, mar ek in bytsje bewolking. Mar toch sil de sinne yn de middei de oerhân ha en dan ha we it oer in strândei mei gewoan simmerwaar, simmerwaarmte dus. 21, 22 graden op de eilannen en yn de kustgebieten, 24 graden fierder op de provinsje yn. En dat komt mei foar rekkening fan de wyn dy't út noardlike rjochtingen wei komt, noard-noardoost, swak of matich, mar nimt wol even wat koelere lucht mei. Dat is tongersdei ôfrûn, dus it foarútsjoch. Tongersdei, in dei mei gemiddelde temperatuer om en by de 27 graden hinne. Tige waarm dus. Sinne en noch ris in kear sinne. Ja, en dan sette we troch nei in tige waarme jûn, in waarme nacht en dan komme we op freed út. 30 graden gemiddeld, tropysk waarm. Op plakken yn de provinsje miskien wol 32 of 33 graden. De wyn út súdlike rjochtingen en it is klear. It is in hite dei. It is in benaude dei. Sneon ek noch dat hite waar mei sa'n 29 graden. Letter kâns op pittige rein en tongerbuien. Ja minsken, we gean in hittegolf temjitte. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.